Bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ƀing hăng dah tơlơi ruă ruê kơ tơlơi hơdip ră anai ta ƀuh lŏm ta hăng tơlơi dleh dlan, rĭm pul djuai mơnuih tŭ čang rơmang kiăng hmâo tơlơi rơngai. Yua anŭn phrâo hrơi anai kơmơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing mơ̆ng ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta dŏ anih čăt kơngiao, tơlơi yơh lĕ ruă ruê arăng tŭ ư hăng tơlơi phiăn mă bruă leh kơ ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ mă mơ̆ng mă mơ̆ng 1954. Jing arăng thâo krăn ta jing lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Mơsĕ tui anŭn kơmơi mơđung hăng tơlơi yơh lĕ, tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi pơdah, mơthưr kơ rĭm čô pul djuai mơnuih, ană ƀuôn sang tơpơngư. Lơ 27 blan 5, thŭn 1946. Kơ tơlơi rĭm čar tŭ ư krăn kơ tơlơi jing pô phŭn pô lŏn met wa. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh kơ tơlơi tŭ ư anai, hăng tơlơi ta thâo pơñen, abih bang hơdră, leh dơ̆ng ta ƀu djơ̆ mơnuih tuai, tui hăng Yuan lĕ ta mơnuih ñu iâu di cư đôč ôh. Ta lĕ jing mơnuih pô phŭn pô lŏn dŏ ƀơi anŭn hmâo dŭm rơtuh thŭn laih. Ƀing Yuan phrâo trŭn nao thŭn 75, ƀôdah thŭn dŭm ƀơi đôč. Ñu trŭn nao dŏ ƀôdah. Ñu mơnuih mơ̆ng Hà Nội, ƀôdah mơ̆ng mơnuih dân tộc Kinh, mơ̆ng Bắc Kinh, Trung Quốc, tơ ñu. Anŭn ñu pơkơnar hăng ta lĕ ƀu djơ̆ ôh hăng tơlơi phiăn, hăng mơnuih ƀuôn gŭm met wa. Anŭn lu mơnuih arăng chỉ trích tơ ñu hăng tơlơi laĭ, lĕ abih bang bruă tơ ñu lĕ ñu pơkơdơ̆ng. Ta lĕ jing mơnuih thuộc địa, ƀu djơ̆ mơnuih người dân bản địa ôh. Yua hơget ñu huĭ kơ ta jing mơnuih người dân bản địa, ñu dưm ta mơnuih thuộc địa lĕ. Anŭn anai ñu kiăng dưm ta anŭn lĕ ñu kiăng dập tắt tăm yơh mơnuih ñu iâu thấp cổ bé họng. Yuan Bắc ñu ngă kơ ană ƀuôn sang Đêga ta pô. Hlâo Yuan Nam ñu kiăng juă, Yuan Nam ñu kiăng juă ta lĕ ñu ƀu găl ôh. Hiư̆m pă ñu jao kơ Yuan Bắc yơh. Yuan Bắc ñu nao tăm hiư̆m pă ñu trŭn, ñu tuh dram gơnam ủng hộ anai, Hồ Chí Minh anai. Ñu trŭn pơ ta ñu plư ană ƀuôn sang Đêga ta. Ƀu hmâo hra brơi hra, ƀu hmâo rơbŏk brơi rơbŏk tăm yơh, ñu tuh ană ƀuôn sang. Ñu lĕ brơi wĕ ta pơkơdơ̆ng hăng Prăng, pơkơdơ̆ng hăng Mi yơh. Leh rơngai lŏn rơngai tơlơi mơak, ƀing ih rơngai ih wai lăng sang anŏ ih plơi pla ih ñu lĕ, ƀuh yơh. Leh sang anŏ ih teh tâo. Ih ƀu kiăng blơi ôh, sang ih ƀu kiăng blơi, arăng brơi ih dŏ đuaĭ đač, Yuan pia Mi lĕ dŏ free. Ih ƀuh. Anŭn ană ƀuôn sang ta lĕ anŭn kơƀah tơlơi pơmĭn, hăng ta khăp ta kơ mơnuih. Tŭ jum nao kơ pô ring gah. Ơ yơh. Hiư̆m pă ta ơ, mơ̆ng ta ơ hăng ñu hiư̆m pă, ñu pia tăm yơh, hra ñu, ngot ñu yơh. Tŭ jum pia sum ao tơ̆ ñu. Pia anăk ta, ta čem dŏ kơ ñu yơh. Leh dơ̆ng mŭt ngă tơhan mơ̆ ơ, mơi lĕ ta dơ̆ng anai lĕ hiư̆m pă, ta hmâo hơpluh pơblang ta pĕ wơ̆ng bĭt mơ̆. Hơ̆k săk breh pham bĭt mơ̆. Ih ƀuh yơh, hơdrơi kan pĕ pham mơ̆. Anŭn anai hlơi đưm đă rơhlâo met wa khua mơduôn ta lĕ ngă tơhan krŭ đưm ñu thâo. Dŏ hăng Yuan, ngă tơhan Yuan. Hmâo pơdai kah pha mơ̆. Čem ƀing ling tơhan bộ đội mŭt pơdai tlê tlâo. Bộ đội rơnŭk đưm ƀu djơ̆ tui bộ đội anai ôh dŏ tui lĕ. Rơnŭk đưm tui dŏ pơdai tlâo mơ̆ lĕ bộ đội tăm dŏ pơdai tlâo hơdip ană ƀuôn sang čem ƀiă yơh. Ƀơi anih ñu nao, ih lăng tơhan Yuan nao, bộ đội Yuan, kơnuk kơna Yuan ñu nao. Ƀơi anih ñu nao ñu pla lui pơblang. Ƀơi anih ñu nao hăng ƀah ană čơrê pê ta pia nao. Jing čơrê đe pơna ta pia nao braih kơ ñu. Pia pơphao ñu dram gơnam ană ƀuôn sang ta djai đuaĭ đač yơh. Ih ƀuh yơh. Pơ kiăng ta ơi khua ñu đưm đă ƀuăn kơ ta hiư̆m pă. Sang ƀu kiăng ngă ôh. Leh teh tâo ƀu kiăng blơi ôh anai tih. Samơ̆ tơ djai hiư̆m pă, tơ ñu giải phóng hĭ. Hiư̆m pă, ñu lăng ta. Ta jing djai đuaĭ đač yơh. Anŭn kơmơi ruă ruê lu wơ̆t mơ̆ng đưm đă rơhlâo dih. Rĭm pul djuai mơnuih trŭn ta, ta djai brơi kơ arăng đôč. Ta ƀu djai djai kơ lŏn čar ta pô ôh met wa. Djai arăng hiư̆m pă, Prăng trŭn nao ta ngă tơhan Prăng mơ̆, Mi trŭn ta ngă tơhan Mi mơ̆, Yuan trŭn ta ngă tơhan Yuan. Tơhan ta pô ta ƀu ngă ôh. Ih ƀuh yơh. Yua ta anŭn yơh, tơhan ta pô kơnơ̆ng ta ƀu ngă yua kơ tơhan ta pô lĕ ta kơ yua ta ôh hmâo prăk ôh, ta ngă ta kơ prăk, ngă ta kơ braih. Ngă tui kơ sum ao čut đôč, met wa. Yua anŭn yơh, ră anai, kơ abih bang, ră anai tơhan ta pô, lŏn ala ta pô, ta ƀu ngă, ta ngă asâo Yuan ta mơ̆ ră anai. Ih ƀuh mơ̆. Rĭm pul djuai mơnuih ană čơrê pê ta ñu ƀu mĭn ôh. Ñu ƀu thâo krăn ta hơdip tơm gưl djuai mơnuih lĕ hơdip. Prăng ta hơdip tơm mơ̆. Mi ta hơdip tơm mơ̆. Yuan ta, Yuan Nam ta hơdip tơm mơ̆. Yuan Bắc ta hơdip lŏ hơdip abih bang yơh. Anŭn ră anai ană mơnuih ƀôn sang Dêga ta lĕ arăng tŭ ơm pĭt yua dah Yuan ñu pơlăm kơ ta ră anai ƀơi anih čar tač rơngiao ñu lĕ ta lĕ jing mơnuih thuộc địa, ƀu djơ̆ mơnuih người dân bản địa ôh. Ta pơmĭn lĕ ưh, ñu lĕ hmư̆ Yuan mlĕ wĕ. Thuộc địa tơtŭ ta anai, hmư̆ mlĕ ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Thuộc địa hăng bản địa lĕ ñu pha ra. Pô phŭn pô lŏn hăng pô mŭt tơma lĕ ñu pha ra. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai arăng tlah kơđi hăng ană ƀôn sang Dêga, anŭn Yuan ñu huĭ pơmă yơh. Tơdah ñu lĕ, ñu ơ, ñu lĕ ơ, mơi thâo krăn mơnuih, mơnuih người dân bản địa lĕ. Ñu soh tơlơi phiăn tăm ñu mă krư̆ ta, pơdjai ta ñu soh. Yuan ñu ƀu khĭn ñŭn ôh. Ayŏng adơi. Ñu ƀu khĭn ñŭn ôh. Ih ƀuh yơh ră anai. Ñu dưi mă krư̆ ih, ñu dưi phat kơđi ih, ñu lĕ ih soh tơlơi phiăn, ih ƀuh mơ̆. Soh tơlơi phiăn ta ñu. Tơdah ñu yap, ñu thâo ta mơnuih pô phŭn pô lŏn, yua hơget, ñu ƀu tŭ ơ ôh. Ñu ngă anŭn kah, tơdah ñu tŭ ơ či dưi krư̆ ih. Sĭt ñu dưi mă lŏn ih. Ƀuh ñu lĕ ih ƀu djơ̆ mơnuih người dân bản địa, ih mơnuih thuộc địa mơsĕ tơ ñu mơ̆n. Anŭn anai ñu dưi phat kra ih, ih ƀuh. Ñu lĕ ih lĕ jing ană plơi pla ñu pô. Ñu lĕ, sĭt thâo ană plơi pla kơ ñu. Ñu Yuan ta Jrai, ƀuh yơh. Tơlơi hiăp ñu pha, tơlơi hiăp ta pha. Lĕ phong tục tập quán ñu lĕ pha, phong tục tập quán ta lĕ pha. Hiư̆m ñu thâo djơ̆ pĭt ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi anai abih bang brơi ih ta pơñen, lăng pơklă kơ tơlơi hơdră. Kơ bruă mă, ră anai ayŏng ƀôn sang. Anŭn lŏ Yuan lĕ ñu lum nač lu hơdră, yua ană ƀôn sang Dêga ta wơ̆t tŭ tơlơi rơngot, wơ̆t tŭ tơlơi mơak, wơ̆t tŭ tơlơi drŏng sah, wơ̆t tŭ tơlơi rơngai. Brơi ta pơñen kơ lĕ kơ abih bang hơdră. Ta hơdip brơi kơ hlơi. Čim brĭm gơ̆ hmâo hruh, mja hmâo amăng, hơdăm hmâo tơpul. Yua hơget ană ƀôn sang ta ƀu kiăng ôh tơpul. Yua hơget met wa ta plơi pla ta ƀu kiăng ôh lŏn čar ta pô lĕ, nao ngă bruă pơkơ arăng. Anŭn yơh. Anŭn anai tơlơi mơ̆n dah tơlơi yơh tơlơi. Hră phŭn akha mơ̆n mơ̆ lĕ laih. Arăng hmâo dưm laih, arăng tŭ ơ laih, arăng thâo krăn ta jing ơi khua pla, khua păn kŏ đưm đă arăng hmâo dưm laih. Rơnŭk ih ƀah mơñul hlâo dih. Laih rơkiă ƀơi tlôn ơi khua kơ kơsor arăng dưm laih. Pơ ră anai ta tŭ mă bruă kơ Yuan ta ƀu thâo ƀuh lĕ mơ̆, ta kăn kơ ơ lĕ mơ̆ mă bruă kơ ta pô hiư̆m pă lĕ. Lĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ră ruai kơ ană tring Dêga ta. Mơ̆ rơngot mă. Rơngot yua kơ rơngot ta djai pơ kơ arăng đôč, ta ƀu djai sang anŏ ta pô. Ta ƀu djai ôh lŏn ala ta pô. Ta ƀu djai ôh kơnung djuai ta pô, nao djai pơ kơ arăng. Ƀrư̆ thŭn kơ ƀrư̆, ƀrư̆ blan kơ ƀrư̆, ƀrư̆ mông kơ ƀrư̆. Thŭn, hrơi, mông, blan, ñu ƀu thâo tơkơn kơ ta ôh. Kơnơ̆ng ta đôč thâo tơkơn thŭn, ta đôč thâo tơkơn mông, ta đôč thâo tơkơn hrơi. Hrơi anai tơkơn hrơi gih, thâo. Pơ yang hrơi lĕ ñu tui hiư̆m pă, tui yang hrơi thŭn blan, thŭn ta anai ñu thâo tơkơn ta mơ̆n. Mơ̆ tui ñu ta hơnai 50 thŭn. Ta kiăng kơ tơkơn ta 40 thŭn ñu thâo mơ̆, thâo ta, kơnơ̆ng ñu đĭ nao pơ anăp yơh. 50 thŭn ñu kơčŏ nao kơ thŭn tha. Tŏ čŏ nao ta čŏ abih. Tơlơi hơdip ta yơh. Yuan pia gần đất xa trời yơh ta. Samơ̆ tơlơi ta thâo laih ta gần đất xa trời ta ƀu ngă ôh kơ bruă hiam. Ta nao ngă nao asâo Yuan mơ̆, ta nao mă bruă kơ Yuan mơ̆, hiư̆m pă ta jing yang tơ ƀôn sang. Dŏ pơkah nao phung nanao. Đa lĕ tơpul Yuan, đa lĕ tơpul Jrai, đa lĕ tơpul Bahnar, đa lĕ tơpul Hơdrung lu yơh. Hiư̆m pă lĕ. Tơlơi anŭn kơmơi mơtlaih čun met wa, tơlơi ih lăng hră ƀơi tlôn ih ƀuh laih. Kơ tơlơi hră mơar anai. Hơklah tơlơi Mi, hơklah tơlơi Yuan. Brơi ih ƀuh klă, arăng tŭ ơ brơi laih. Arăng thâo krăn ta jing phŭn pô lŏn, pô ta ƀu tŭ ơ lĕ mơ̆, pô ta pô phŭn pô lŏn. Jing arăng dơ̆ng lĕ brơi kơ ta pô phŭn pô lŏn, hiư̆m pă ta mơ̆n. Ta mơ̆n yang ƀôn sang. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang, yua anŭn Jrai New Free kiăng ră ruai tlaih čun ƀiă mơnit mông. Brơi ayŏng adơi ƀôn sang ta, hăng tơlơi thâo ƀuh, thâo krăn, thâo pơñen, kơ tơlơi hơdip kơ ta pô ră anai. Anŭn mơi tlaih čun tơm anŭn bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, ih sem lăng. Hmâo mơnit mông dơ̆ng kơmơi mơdah tơlơi yet lê, grăp hrơi mông ră anai. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.